Okay. Shalom bala menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan, kitai diberi awak sehari tu betemu baru nengah online streaming. Puji Tuhan mega laban hari tu, hari Easter, iya nya hari pengangkat Tuhan kitai. Laban kitai nemu kitai bisi pengadang enggau pengarap ti baru. Haleluya. Ba Mazmur bagi semilan ayat satu. Ayat satu ngagai dua. Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan enggau pengabis ati aku. Aku deka nusui pasal semua utai ti badas ti udah dikereja Nuan Tuhan. Aku deka gaga ati belagu ngemesai Nuan. Aku deka belagu muji Nuan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Aram kitai besampi. Tuhan ti dikelala kami dengan nama Tuhan Jesus. Tuhan, kami meri terima kasih ke pengerindu enggau pengasih Nuan ke kami. Nadai jaku ti ulih madah ke pengaga ati kami laban kami nemu kami udah ditebus lalu dilepas ke ulih darah Nuan Tuhan. Kami bulih pengidup enggau pengarap ti baru ketegal Nuan Tuhan Jesus. Ari pengangkat Nuan O Tuhan, Kami nemu kami bisi pengadang Tuhan. Kami ngangkatka lagu puji enggau sembah kami lalu servis kami pagi pagi tu Tuhan ngagai jari Nuan ke pemadu kudus. Kami besampi mega Tuhan awakka lagu ti dibai kami Tuhan deka nyadi piring ti bebau rengut ngagai Nuan Tuhan. Laban Nuan semina Nuan siku aja Tuhan ti layak Tuhan terima puji enggau sembah kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Selamat Hari Easter ngagai kitai semua. Gerija Saint Faith Kuching bisi ngatur sembiang live streaming Hari Easter empat ari bulan April 2021. Jaku Tuhan ke pagi tu. Maria Magdalene mupuk lalu mindah ngagai siti murid. Aku udah meda Tuhan. Iya lalu madah ngagai sida utai ti udah disebut Tuhan ngagai iya. John 20 ayat 18. Haleluya, Kristus udah angkat idup baru. Ya. Aram kitai sama macha sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dideka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tu kitai sembiang ngesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua kitai nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Amin. Tuhan kasihka kami. Tuhan, Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ka Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus Kudus, Kristus enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi ka ari Krista. Tuhan ti pun semua pengidup. Enggau kuasa ulih pengangkat Anak Nuan ari mati, Nuan ngalahka kuasa dosa enggau pemati, lalu ngaga semua utai nyadi baru dalam Iya. Asuh kami, ti mati ketegal dosa tang idup ba Nuan dalam Jesus Kristus, lalu merintah enggau Iya dalam mulia. Ti sama enggau Nuan, enggau Roh Kudus, Bempu semua puji enggau basa, mulia enggau kuasa ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Kitai duduk ninga ke bacha ke keterubah ke pagi tu. Bacha keterubah diambi ba penyanggup lama Isaiah 25 ayat 6 ngagai 9. Ba Bukit Zion, Tuhan ti Pemadu Bekuasa deka nyediaka pengerami makai besai ke semua bansa di ti di dunya tu. Ngerami makai besai alai pemakai ti pemadu berega enggau wain ti pemadu manah deka disediaka. Ditu Tuhan deka ngenyit muai ati ti tusah ari semua bansa. Tuhan ti Pemadu Tinggi deka ngerusak pemati belama iya. Iya deka ngendas ai mata ai ari mata semua orang, lalu muai pemalu ti udah ditatka bala nembiak iya di serata dunya. Tuhan udah bejaku. Lebuh utai nya nyadi, genap iku orang deka nyebut, Iya endang Allah Taala kitai. Kitai udah manggai pengarap kitai ba Iya. Iya udah nyelamat kitai. Iya nya meh Tuhan kitai. Udah manggai ke pengarap kitai ba Iya, lalu diatu kitai lantang sereta rami gaga laban Iya udah nyelamat kitai. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Bacha kedua diambi ba Epistula Kereja Rasul bagi sepuluh ayat sepuluh eh, ayat 34 sampai 43. Peter lalu belabuh bejaku ngagai sida, Aku nemu Allah Taala endang amat enda bepilih mata. Tang dalam semua bansa, barang sapa nangika Iya lalu ngereja utai ti ngena sigi dikerindu Iya. Kita nemu pesan ti dikirumka Iya ngagai orang Israel ti ngajar pemaik ulih Jesus Kristus, ke nyadi Tuhan ke semua mensia. Pesan nya udah ngelekai di serata menua Judea. Berengkah ari Galili, udah bejaku John ke madahka pasal baptisa, pasal Allah Taala ke natak Jesus enggau orang Nazareth ngena Roh Kudus enggau kuasa. Pasal Jesus ke bejalai ngagai mayuh bengkah endur ngereja pengawa ti manah lalu ngeraika semua orang ke dirasuk antu laban Allah Taala balat bisi enggau iya. Kami udah meda semua utai ti udah dikereja iya di menua Judea enggau di Jerusalem. Udah nya sida munuh iya ba kayu regang. Tang Allah Taala ngangkatka iya ari mati ba hari ketiga lalu ngasuh iya pegari. Ukai ngagai semua orang, tang ngagai kami ke udah dipilih Allah Taala nyadi saksi, ke udah makai ngirup enggau iya, udah bekau iya ke ngangkat ari mati. Iya ngasuh kami ngajar orang mayuh lalu besaksi madahka iya nya meh orang ke udah dichiri Allah Taala nyadi hakim ke orang ke idup enggau iya orang ke udah mati. Semua nabi bela udah besaksi ke pasal nya, madahka semua orang ke arapka iya deka diampun ari dosa sida ulih nama iya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Kitai sama bediri ninga ka bacha Injil ka pagi tu. Bacha Injil pagi tu diambil ari Injil John bagi 20 ayat 1 ngagai 18. Muliaka Kristus ngelepas kitai. Tumu pagi hari Minggu, lebuh hari agi petang, Maria Magdalin mansang ngagai kubur, lalu meda batu nya endang udah dibaringka ari mua kubur nya. Iya lalu belanda mansang ngagai Simon Peter enggau ngagai siku murid ke dikerinduka Jesus, lalu madah ngagai seduai iya, Sida udah ngambi Tuhan ari kubur, lalu kami enda nemu endur alai sida udah ngengkahka iya. Peter enggau murid nya mupuk lalu mansang ngagai kubur. Seduai iya sama belanda, tang murid ti siku nya laju agi ari Peter, lalu dulu agi datai ba kubur. Iya engkenduk lalu nilik ke dalam kubur, lalu tepedaka kain linin ti dikena mungkus Jesus, tang iya enda tama. Udah nya Peter, ke datai dudi ari iya, tama ke dalam kubur nya lalu tepedaka kain linin nya dia. Enggau kain ti udah dikena mungkus pala Jesus. Kain nya digulungka kediri, enda digulungka sama enggau kain linin. Udah nya, murid ti siku nya, ke dulu agi datai ke kubur nya, Meda mega tama. Iya meda lalu arap. Laban nyentuk ngagai maya nya, seduai iya apin meretika Bup Kudus ti dipadah ti madahka Jesus enda tau enda angkat ari mati. Udah nya murid kedua iku nya lalu pulai, tang Maria bediri nyabak di luar kubur. Lebuh iya nyabak, iya engkenduk lalu nilik ke dalam kubur. Iya lalu tepedaka dua iku melikat ke ngena gari burak duduk ba endur alai bangkai Jesus udah digalika. Siku mua ari pala lalu siku mua ari kaki. Ku seduai iya bejaku ngagai Maria, Indu, nama kebuah enda nyabak? Maria lalu bejaku ngagai seduai iya, Sida udah ngambi Tuhan aku, lalu aku enda nemu dini alai sida udah ngengkah iya. Lebuh Maria udah nyebut nya, iya nguing lalu tepedaka Jesus bediri dia. Tang, iya enda ngelala orang nya Jesus. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Indu, nama kebuah nuan nyabak? Sapa digiga nuan? Maria ngumbai orang nya tukang kebun. Nya alai, ku iya bejaku, Tuan, enti nuan udah mai iya ke bukai, padahka ngagai aku endur alai nuan udah ngengkahka iya, ngambika aku ngambi iya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Maria! Maria nguing lalu bejaku ngagai iya ngena jaku orang Hebrew, Rabboni! Reti nya Pengajar. Ku Jesus bejaku ngagai iya, Anang megai aku, laban aku apin niki ngagai Apai, tang mupuk nuan ngagai sida menyadi aku, lalu padahka ngagai sida, Aku niki ngagai Apai aku enggau Apai kita, ngagai Allah Taala aku enggau Allah Taala kita. Maria Magdalin mupuk lalu madah ngagai sida murid, Aku udah meda Tuhan! Iya lalu madah ngagai sida utai ti udah disebut Tuhan ngagai iya. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Duduk. Nyadi ke sehari tu iya nya hari Minggu Easter neh. Nyadi ba kitai orang Kristian Pengerami Easter tu pengerami ti pemadu besai, siti ari pengerami ti pemadu besai ba kitai neh laban kitai nemu tu meh maya Tuhan kitai Jesus Kristus angkat pulai idup baru neh. Nyadi tema kitai ke minggu tu iya nya jamin pengarap Kristian. Ari penusah ngagai pengadang. Nyadi, munyi ke ditemu kitai hari Easter iya nya maya kitai ngingatka Tuhan Jesus Angkat idup baru udah iya ke mati datas kayu regang. Tu dikingat kitai iya nya pemati iya lebuh kitai ngintu hari Good Friday neh. Dua tiga hari tu ke udah. Lalu. Ba peda kacamata mensia, Good Friday tu utai ti ngenusah kitai, ngasuh kitai ngulit nya ba kacamata mensia. Tang ba kacamata Tuhan iya enda baka nya neh, lain agi iya. Iya bisi reti ke lain agi. Nyadi Enti kitai belematika tema kitai ari penusah ngagai pengadang, nama kebuah kitai disebut ari penusah ngagai pengadang? Nama utai ke tusah kitai? Enti kitai belematika jaku ari bup Pemungkal lebuh Tuhan bejaku enggau Adam, Enti nuan makai buah nya, nuan deka mati, ku iya. Enda mukai-mukai seduai iya Awa makai buah nya. Taja tubuh seduai enda mati maya nya, tang semengat seduai iya mati. Reti nya seduai nadai agi bisi kaul enggau Tuhan. Nya kebuah seduai dibuai ngagai dunya tu. Dunya ti udah labuh dalam dosa. Nya kebuah kitai ke diau dalam dunya tu mayuh pemedis, mayuh penusah menya. Nama kebuah? Laban kitai nadai agi diau dalam mulia Allah Taala. Kediri kitai. Nya kebuah kitai tusah. Reti nya, kitai mati. Enti kitai mati, nama penyadi orang mati? Si penyadi sida iya garing-garing dia enda nemu utai. Baka nya mega kitai udah mati dalam dosa, nama penyadi kitai? Ulih kitai pulai ngagai pengidup ti meruan baru baka keterubah iya ba Garden of Eden? Nadai jalai, enda ulih laban kitai mati. Tang kitai bisi berita ti chukup manah ti kitai bisi ninga jaku menyadi kitai Reverend Steven hari enam tu tadi iya nyebut berita ti pemadu manah. Aku setuju enggau nya, pemadu manah. Laban berita tu meri pengadang ke baru ngagai kitai. Pengadang ti madahka kitai ulih diterima baru masuk ngagai perintah serega. Ulih pulai bebaik baru lalu ulih pulai begulai enggau Tuhan baru. Nya pengadang kitai. Tang ukai diatu iya. Maya penatai Jesus kedua kali. Tang kitai enda tau enda nyediaka diri nerima Jesus laban iya nya meh jalai nuju kin neh. Nya utai ti disadang kitai. Tu kebendar iya pengarap kitai orang Kristian neh. Nyadi ari bacha kedua iti keterubah tadi iya nya ari Isaiah 25 6 ngagai 7 8 enggau Kereja Rasul 10 ayat 34 ngagai 43. Nyadi dua iti bacha tu tau diseraup kitai ngagai empat iti pekara neh. Keterubah iya, Jesus Kristus nyadi Tuhan ke semua mensia, ukai semina orang orang Israel lah. Ukai semina kitai Iban lah, semua bansa ku iya ditu. Kedua, iya dibunuh ba kayu regang ngambika ngerusak kuasa pemati. Tadi ku udah nyebut, kitai udah mati dalam dosa tegal dosa Adam. Ketiga, iya angkat ari mati ke pengampun dosa kitai ti arapka iya. Lalu penusah kitai dibuai, nadai agi penusah kitai neh. Lalu pengujung iya, keempat, ba pengujung dunya ila, kitai Ke bisi enggau iya, arapka iya, sama-sama deka enggau iya, enggau iya dalam pengerami makai besai di serega, endur kitai lantang sereta rami gaga belama iya. Tu pengadang kitai neh, lalu tu jamin pengarap kitai orang Kristian. Nyadi ari bacha Injil tadi, iya nya ari John 20 ayat 1 ngagai 18, merita ke pasal pengangkat Jesus ti ngelamun asai ati kitai ti balat tusah. Berita manah ti ngelamun ati kitai ti balat usah. Nyadi ati kitai ke tusah tu udah ditutup Jesus ngena pengerindu iya. Nyadi kitai enda deka tusah agi neh laban berita manah tu. Enti kitai meda ba Luke 24 ayat 21 pasal dua iku anak murid Jesus udah iya ke mati. Seduai tu benung bejalai ba rantau jalai nuju Emmaus neh. Nama ka seduai ditu? Tang kami udah ngarapka iya deka ngelepaska Israel. Sida iya ngarapka Jesus ngelepaska Israel. Tang utai ti disadang seduai iya anchur lebur lebuh Jesus mati. Reti nya seduai iya kecewa meh seduai tu, disappointed. Nya kebuah seduai iya enda agi dia lalu ngupuk nuju jalai nitihka peneka seduai, nitihka runding seduai, nitihka runding dunya neh. Nyadi, ba bala anak murid Jesus ke bukai mega, sida mega dilamun penusah mega neh, bala tusah ati sida. Nya kebuah sida ninggalka Jesus lalu ngagai tempat ti bukai neh. Nadai agi harapan sida ba Jesus. Ndi enda baka nya, Ti kitai berundingka pengawa sida orang nembiak Jesus tu, sida sanggup ninggalka semua utai lalu nitihka Jesus. Sida manggaika semua pengarap sida ba Jesus nya misi Messiah nah. Messiah tu reti nya pengelepas sida. Tang ditu maya nya Jesus udah mati. Ukai semina nya, mati merinsa ba kayu regang neh. Nama ga daya sida iya? Nadai daya sida iya. Nadai harapan agi. Lebuh utai ti disadang sida iya anchur, semua anak murid iya ninggalka iya neh. Nadai dia agi sida. Enti kitai meda ba bacha lagi, kitai meda John enggau Peter udah meda Jesus nadai agi, seduai lalu angkat ari endur nya, enda pulai agi. Enda baka Maria Magdalene pulai kiak baru neh. Seduai tu enda enggau anak murid bukai lalu nadai temu penunga agi sida iya. Nyentuk ka Peter neh kitai sama nemu nyangkal Jesus tiga kali. Tegal ati iya ti balat tusah ti ngasuh iya takut ngaku Jesus neh. Sanggup nyangkal Jesus tiga kali. Kitai mega meda Maria Magdalene bendar nyabak tusah ati. Iya ukai semina tusah tegal Jesus mati, tang iya mega tusah meda pemati Jesus enda diintu enggau manah. Tak dikubur ke nya aja meh iya. Nitihka adat Radin, bangkai mensia enda tau enda disapu tauka dipalit enggau rempah ngambika iya tan neh enda jam enda buruk. Tu ti ngasuh iya tusah ati. Ditu kitai meda sida iya tusah ati lalu lenyau pengadang ba Jesus ti nyadi Messiah laban sida meda pemati Jesus tu ari kacha mata mensia ukai ari penampak mulia Tuhan. Laban ba Tuhan lain reti iya, ba kitai mensia lain reti iya neh. Kebendar iya, pengangkat Jesus mungkur ati enggau runding mensia enggau pengandal tauka pengaga laban tu meri pengadang ti ulih ngubah pengidup mensia ti mati dalam dosa. Tu utai ke manah. Ari segi Tuhan, pengangkat Jesus mungkur ati enggau runding mensia enggau pengandal tauka pengaga laban tu meri pengadang ti ulih ngubah pengidup mensia ti mati dalam dosa. Ulih ngubah kitai neh. Nyadi remang ati ti malut ti balat tusah dalam mensia nadai agi neh. Aku ngena jaku remang laban kitai nemu remang. Ti kitai dalam remang nama utai ke nyadi? Kilat, guntur, ujan ti ngasuh kitai takut, ngasuh kitai bebadi, ngasuh kitai sakit, ngasuh kitai chelap, begetar. Utai tu nadai agi. Penusah tu nadai agi. Eh? Tegal pengangkat Jesus. Pemendar pasal Jesus ti angkat idup baru, niki ke serega deka datai baru ulih ulih ngidup kitai ngena pengadang ti tulin. Ulih ngidup pengadang kitai ti tulin. Kitai bisi harapan eh. Lalu kitai enda mati. Kitai ulih angkat idup baru baka Jesus, lalu bulih bulih begulai baru dalam mulia Tuhan. Neh. Tu pengadang kitai. Nyadi tu pengadang ti amat ti tulit neh. Lalu lebuh kitai napi penguji ti besai lalu ngena Utai ke di deka dikunsi kitai dalam Injil John tu, kitai nemu Tuhan bisi enggau kitai laban semengat kitai udah idup pulai idup baru baka pengangkat Tuhan Jesus neh. Taja kitai napi pemedis tang kitai bisi penemu, bisi pengering napi semua utai tu ngambika kitai enda tusah ati. Tang kitai nemu Tuhan bisi enggau kitai neh. Nyadi ari Injil John 20 ayat 1 ngagai 8, 18, tiga iti utai ke patut diperati kitai ti tau nyadi ke ajar ngagai pengidup kitai neh. Chara kitai ngatur pengidup kitai lebuh kitai napi penusah tegal penguji. Terubah iya enti kitai meda Mary Magdalene, Mary Magdalene nya orang ti keterubah iya betemu enggau Jesus udah Jesus angkat idup baru. Orang ti pertama neh. Sapa indu tu? Nemu kita? Sapa indu tu? Enti kita meda ba Luke 8 ayat 2, Jesus muru tujuh iku antu ari iya. Reti nya, pendiau indu tu enda tentu menyana, enda tentu menuku. Nadai entu silik ke padah iya ditu nama reti utai tu pengawa ke enda entu manah. Tang iya dikuasa antu. Eh? Nya kebuah iya enda dipeda orang, enda dipebasaka orang. Nadai murah tu, nadai guna, low class ku orang. Ti nuan bisi pengerami, nadai dijemput orang nuan, nadai dipeda, nadai dikelala orang nuan eh. Nadai guna orang. Tu indu keterubah iya betemu enggau Jesus udah iya angkat baru. Nama kebuah Jesus ngena Maria Magdalene? Nama kebuah? Laban utai ke ka dipadah Tuhan ngagai kitai pasal penyelamat Iya, Iya ngangau semua orang ngagai Iya, enda ngira sapa nuan, nuan orang ti manah, orang ti balat bedosa, sama dikangau Iya. Munyi ke udah dipeda kitai bacha kitai ari Isaiah tadi neh, Tuhan ke semua bansa, okay ditu neh. Tu utai ke patut dikingat kitai. Ba Isaiah 25 enam enggau tujuh ti madahka, Tuhan nyediaka pengerami makai besai ke semua bansa. Ayat tujuh iya madah, Muai ati ke tusah ari semua bansa. Nyadi anang irau kita ti ngasaika diri, Oh enda patut aku tu, aku tu balat jai, balat bedosa. Enda patut aku ngadap Tuhan, datai ngagai gerija besembiang. Ukai. Tu meh tegal iya. Tegal kita tu, Jesus datai sanggup nurun ke dunya tu nyelamatka kitai ke bansa tu deh. Anang irau kita. Tuhan nyemetak enda madah, Iya ngangau semua bansa, semua orang ngagai Iya enda ngira sapa nuan. Indah orang baka Mary Magdalene nya ke dulu dikepanggil iya, nya ke dulu dikangau iya. Orang ke enda menuku, enda menyana, enda dipeda, enda dipebasaka orang. Ba mata Tuhan, iya tu berega. Neh. Anang ngirau kita. Kedua, Mary Magdalene. madah ngagai Peter seduai John, tubuh Jesus udah diambi orang. Seduai iya lalu kia, lalu nadai meda tubuh Jesus dia, semina kain linen kena malut tubuh Jesus enggau pala iya bisi dia. Nitihka bacha kitai tadi, John arap Jesus udah angkat, tang Peter agi enda nemu utai ti nyadi. Tang nama utai ke terang ditu dipadah ba ayat 29, dia iya madah, seduai iya apin mereti Bup Kudus ti madah Jesus enda tau enda angkat idup baru. Taja John nemu Jesus udah angkat, tang iya enda nemu reti nama kebuah Jesus angkat idup baru. Nadai nemu seduai iya. Nya kebuah ne meda bala nembiak Jesus pambar nadai temu penunga neh, nadai ngadap iya, nadai ngiga iya lebuh iya mati. Tang utai ti nyata tu tadi, sida enda mereti pasal pengangkat reti pengangkat Tuhan Jesus. Baka nya mega kitai neh, kitai enda tau enda mereti nama kebuah Jesus angkat idup baru. Nya kebuah kitai enda tau enda meda teladan Mary ditu, iya pulai kia baru ngiga Jesus. Nya utai ke patut dikereja kitai, ngiga Jesus anang lari tegal ati ti tusah, ati ti takut. Laban enti kitai ati ti takut, ati ti tusah, kitai enda ulih mai diri ngagai Tuhan. Nyadi kitai lalu nadai nemu iya meh kitai, lalu enda ngelala iya meh kitai. Barang ko dunya meh nya ngemula kitai, ngelakar kitai neh pasal pengangkat iya. Ketiga, munyi ke udah dipadah tadi, Maria Magdalene pulai baru ngagai kubur Jesus. Nama pengawa iya? Enggenduk lalu nilik ke dalam kubur. Tilik ai dalam kubur. Dia iya meda dua iku melikat ti nanya iya kebuah iya nyabak. Udah nya, iya tepedaka Jesus ti nanya iya, Indu, nama kebuah nuan nyabak? Tanya Jesus kedua, Sapa digiga nuan? John 20 ayat 19. Ditu kitai dipadah Mary, Maria Magdalene enda ngelala Jesus. Nama kebuah iya enda ngelala Jesus? Iya kala begulai enggau Jesus, iya kala meda Jesus, tang lebuh Jesus udah angkat idup baru, iya enda ngelala Jesus. Nama kebuah? Kebuah iya laban iya nyabak. Nama reti nyabak tu? Tang utai ti patut dikerati kitai, kitai enda tau enda bisi pengingin ati deka nemu Jesus enggau dalam agi. Anang nyabak kitai. Bai ati gaga, ati ti arap deka ngelala Jesus enggau dalam agi. Anang nyabak kitai. Nama kitai nyabak? Nadai meh kitai enda ngelala Jesus. Dia meh Jesus, enda meh kitai ngelala. Dia meh pemendar, enda ga kitai nemu pemendar laban kitai nyabak. Lebuh kitai nyabak, ati kitai tusah. Lebuh ati kitai tusah, kitai dilambun kuasa diri empu. Laban kitai nurutka emosyen kitai, emosi kitai ukai Bepanggai ba Tuhan, bepanggai ba Roh Kudus. Nya kebuah kitai enda ulih meda pemendar, enda ulih meda Jesus. Nya alai ajarka kitai lebuh kitai napi penusah, napi pemedis, anang nyabak tang giga Jesus ngena kuasa Roh Kudus. Nya baru kitai ngelala iya deh, lalu iya ulih nyaup kitai. Diatu kitai beratika tanya kedua iti nya. Keterubah iya tadi, nama kebuah nuan nyabak? Nama kebuah nuan nyabak? Nyadi, kitai nyabak laban ati kitai tusah. Amat? Laban kitai bisi ati kitai tusah, kitai napi pemedis. Nya kebuah kitai nyabak. Tang kitai patut mutarka penusah tu dalam penampak Kristus. Neh. Ukai ngena ati kitai tang ngena penampak mulia Kristus. Anang ngena runding mensia, ngena runding Tuhan. Laban Tuhan bisi enggau kitai. Roh Kudus iya bisi enggau kitai ya. Anang ngena penemu kitai empu, anang ngena runding dunya. Tang ngena saup ari Tuhan. Eh. Lalu utai ti ngasuh kitai tusah tauka ditinggang penusah, enti kitai meda ba bacha tu bisi tiga iti main point dia. Terubah iya, utai ti ngasuh kitai ketusah laban kitai kecewa, disappointment ko orang putih. Kecewa lalu salah penemu pasal Tuhan, misunderstanding pasal utai ke nyadi neh. Tu ti ngasuh kitai tusah. Kitai meda Mary, Maria Magdalene berasai kecewa neh laban iya meda Jesus mati diregang. Lalu iya mega enda sempat ngerempah tubuh Jesus lalu iya berasai besalah. Tu utai ti ngasuh iya kecewa neh. Tang iya enda ulih meda pengawa plan Tuhan ti besai agi, iya nya pengangkat Jesus. Iya meda Jesus mati lalu meda enda diintu manah. Nya dipeda iya. Tang iya enda meda utai ke besai agi, reti kebuah Jesus mati tegal Jesus deka angkat idup baru. Enti Jesus enda mati, iya enda deka angkat idup baru. Enti iya enda diangkat idup baru, kitai nadai penyadi. Laban enti Jesus mati, iya enda ulih nulung kitai. Nya kebuah Jesus enda tau enda angkat idup baru ngambika iya Tuhan ti idup ti bisi enggau kitai. Ukai Petara ti mati, lalu Petara ke mati enda ulih nulung kitai neh. Baka nya mega kitai, kitai berasai kecewa neh ti kitai meda pengidup kitai laban Tuhan enda ngereja pengawa ti dipikir kitai patut dikereja Iya. Iya enda meri utai ti dipinta kitai baka ke Tuhan enda ngamatka semaya Iya. Mayuh kitai ke nya deh. Taja kitai besampi, kitai bepinta ngagai Tuhan, agi ga utai tu enda nyadi. Tuhan aku kereja ke nuan, agi ga aku tu enda ditingki orang pangkat. Orang nyin ke enda besembiang enda arap ke nuan, nya agi ga ndiki pangkat. Nya ga bisi agi mayuh utai. Aku tu nama te kemisi aku? Nama tu Tuhan? Nuan enda rindu ke aku? Nuan enda ngamatka semaya nuan deka nulung aku? Nya runding kitai, runding dunya, peneka dunya. Tang peneka Tuhan lain. Aku deka nuan idup lurus, ku iya. Ha, beterima kasih ngagai semua utai ke dibisi nuan. Nya peneka Tuhan. Kada enda nuan ti bisi moto manah lalu enggai agi sembiang nama penyadi nuan? Pengidup ruh nuan nyu majak jai. Nama ga penyadi ti niki pangkat besai gaji alu ka ngigang kediri kitai. Oh meda Gilbert sapa nuan tu enda ngelala nuan agi ku kitai. Nama penyadi? Nya. Jadi orang kena manah kitai. Tang kitai puji Tuhan laban Tuhan manah, Tuhan nemu plan ke manah ke kitai ya. Ngambika pengidup kitai menyana. Ha. Okey. Nya kebuah iya. Sida tu tusah laban sida kecewa lalu salah penemu pasal plan Tuhan. Nya kebuah kitai kecewa, neh. Nyadi, ba Tuhan, pengawa ti dasuh kitai dikereja Iya ukai ti dipinta kitai nyangka nya enda ngena ba pengidup kitai munyi ku udah dipadah ku tadi neh. Kitai patut meda kekecewaan dalam penampak pengerindu penyelamat kitai iya nya Jesus neh laban iya Rindu ke kitai, lalu kitai anang bepanggai ba penemu kitai mensia, ati runding kitai mensia neh. Laban kitai tu penuh ulih pengelemi, penuh ulih utai ke enda manah. Nya kebuah kitai patut bepanggai ba Tuhan. Kedua, kebuah kitai nyabak, kitai ditinggang penusah laban kuasa penyai ti ngachuk ati. runding kitai neh. Sekali agi kitai meda pengawa Maria ditu, iya ngasaika kuasa penyai ngalahka tuju Tuhan ti pemadu bekuasa lebuh Jesus dibunuh lalu dichuri orang neh. Iya nanya meta madah Jesus dibunuh lalu dichuri orang. Nya kebuah iya tusah ati iya nyabak. Iya nemu ti kitai meda ba Masmur 91 ayat 11 ngagai 12 ti madah, Allah Taala deka ngasuh melikat Iya ngibun nuan, lalu nyaga nuan di sebarang endur nuan bejalai. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Enti melikat amat bisi nyaga kubur Jesus, tentu Jesus enda dichuri orang. Amat? Nyadi Sitan deka ngachuk ati nuan ngena jaku tu. Kitai mega mayuh napi penguji. Betul? Dalam pengidup kitai. Besampi meh kitai neh. Tang agi ga utai ke enggai kitai nyadi. Nama kebuah Tuhan neju semua utai tu? Maya tu lebuh kitai napi penguji, maya kitai nyabak, maya kitai pedis, nadai utai ulih nyamai ngenyamaika ati kitai. Pedis kitai napi ti tu neh. Semina utai ti tau dikereja kitai nya bepanggai ba kuasa pengangkat Jesus enggau arapka Tuhan nya bekuasa ari semua utai. Serah aja ngagai Tuhan neh. Anang enda ingat Rom lapan, 28, dalam semua utai Allah Taala endang bekereja ke penguntung orang ke dikerindu Iya, nitih juluk ati Iya. Taja pedis, terima kitai. Kitai ingat mega ka Isaiah 55 ayat lapan ngagai semilan ti madah, Runding Aku baka runding runding Aku enda baka runding kita, lalu jalai Aku enda baka jalai kita. Baka langit ti tinggi ari atas tanah, baka nya mega jalai Aku, runding Aku agi tinggi agi ari jalai enggau runding kita. Ingat ke tu, nya kebuah kitai dalam kitai napi pemedis lebuh kitai nyabak bepanggai ba Tuhan. Laban jalai iya enda sebaka enggau jalai kitai, runding iya tinggi agi ari runding kitai. Ketiga iya nya pemati ti ngasuh kitai nyabak tusah neh. Kitai meda ditu Maria Magdalene nyabak tang ti nitihka Bup Kudus John 6:20 nadai salah kitai nyabak. Iya ke salah iya nya nitihka 1 Tesalonika 4:13 kitai enda tau balat tusah ati baka kitai ti nadai pengadang. Nya ke enda tau. Maya kitai bisi pemati Kelantangka ati kitai ulih pengangkat Jesus. Kitai deka sama angkat enggau iya ti udah mati maya kitai datai maya iya datai baru. Kitai deka betemu baru enggau orang ke disayau kitai maya nya ila neh. Tu pengadang ti tau ngasuh ati kitai lantang neh. Kitai deka betemu baru enggau sida ila dalam mulia Tuhan. Nyadi, tanya kedua, sapa digaga nuan? Maya kitai tusah, kitai anang ngiga utai bukai. Kitai enda tau enda ngiga penyelamat ti udah diregang, penyelamat ti udah angkat idup baru, penyelamat ke niki ngagai serega. Sapa nya? Jesus. Iya diregang laban iya deka nebus dosa mensia. Iya angkat idup baru nunjukka pemenang iya atas kuasa pemati, atas kuasa penyai. Lalu kitai ditebus ari dosa. Iya niki ke serega ngambika iya bekuasa ari atas semua utai. Lalu ulih mai kitai pulai baru ngagai pengidup ti meruan. Tu meh pengadang kitai. Jesus ngampun dosa kitai, ngelepas kitai ari penyalah, ngambika kitai ulih pulai baru ngagai mulia Iya di serega ila neh. Nyadika penutup jaku kunsi ku ke sehari tu. Ba pun tadi kitai nemu Jesus nya Tuhan. Iya mati ba kayu regang, angkat idup baru lalu niki ke serega. Semua tu kena ngalah kuasa pemati lalu ngampun dosa mensia, ngambika mensia tau pulai baru begulai enggau Iya lalu bisi bagi ba pengerami makai besai di serega ba pengujung dunya ila. Enti endur ti penuh enggau pengelantang enggau pengerami gaga, nadai agi penusah din. Nya kebuah John ba John 3:16 madah laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama. Tu meh jamin orang Kristian tauka jamin pengarap orang Kristian ari penusah ngagai pengadang. Pengadang tu iya nya kitai pulai bebaik baru enggau Tuhan lalu tu ti ngasuh kitai lantang nadai agi tusah ati. Laban kitai nemu kitai deka diau dalam pengelantang enggau Iya lebuh maya Iya datai ila neh. Diatu, kitai agi diau dalam dunya ti udah labuh dalam dosa, tang kitai bisi kaul enggau Jesus. Roh Kudus Iya bisi enggau kitai neh. Semengat semengat kitai idup laban dosa kitai udah ditebus. Jesus ulih pemati enggau pengangkat Iya. Kitai ulih napi semua penguji ti ngasuh kitai tusah laban Iya meri kitai penemu enggau pengering. Nya kebuah kitai patut bepanggai ba penampak pengangkat Jesus lalu anang bepanggai ba penemu mensia. Ba penatai Iya kedua kali ila, semua orang ti arap ke Jesus deka angkat ngagai serega endur Tuhan ngendas ai mata Ari mata kitai, lalu pemati nadai agi, nadai agi ngulit meh kitai, nadai agi nyabak, nadai agi pedis, laban utai ti lama nyau nadai agi. Tu meh pengadang kitai nitihka Bup Pemandang 21, empat. Ingat, sapa penyelamat bendar ti patut didinga kitai? John 14, enam. Jesus madah, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Tu semaya Jesus. Enggau tu, maya kitai ngintu Hari Easter tu, anang enda ingat pasal pengangkat Jesus ti mai pengidup ngagai kitai. Anang ngasuh kuasa penyai. Ngerachun untak kitai ngasuh kitai enda arap ke pengangkat Jesus. Laban enti Jesus agi mati enda angkat idup baru, kitai nadai penyadi. Laban Tuhan ti mati nadai guna. Semina Tuhan ti idup aja ulih bekerja dalam pengidup kitai lalu nyelamatka kitai. Ingat ke tu neh, anang muai Pengadang ati tu enggau jaku bula jaku kelakar kuasa penyai. Enggau tu, sampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, kami meri terima kasih ke pemanah pengerindu Nuan ke kami mensia. Tegal pemati pengangkat Nuan, kami bisi pengadang ti baru, Apai. Lalu pengadang nya ngalahka semua utai ti tusah dalam ati kami, penusah ti ditapi kami. Laban Nuan meri kami pengering kena kami napi semua utai tu, Apai. Laban kami nemu ba pengujung dunya ila, Tuhan, kami deka sama-sama diangkat enggau orang ke udah mati pulai ngagai Perintah Nuan di serega, endur kami bisi pengelantang ti meruan lalu bisi pengidup ti meruan belama-lama iya enggau Nuan, Apai. Enggau kami apai, saup kami. Intu kami ari utai ke tau ngachau ngani nganu kami ba tubuh enggau semengat kami, lalu berekat kami ngena pengerindu, pengelantang ti semina Nuan aja ulih meri. Dalam nama Anak Nuan Jesus kami besampi. Amen. Diatu ke mai kitai bediri. Kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia, ulih kuasa Roh Kudus. Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga, iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus, ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Haleluya. Aram kita besampi. Aram kita besampi ke eklisia serta ke semua mensia dalam dunia tu. Lalu beri terima kasih ke semua pemanah Allah Ta'ala buat kita. Allah Ta'ala ti pemadu berkuasa, apai kami ti di serega, Nuan udah bersemaya dekat ninga ke sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke Bishop Donald Jude, ke Eklisia Nuan ti betuai ke Kristus, awak ke semua orang ti ngaku nama Nuan tak bergempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandang kemulia Nuan di dunia. Tuhan, kami berganyerah ke Sapit Bishop Nelson Ugas, ngau semua paderi kami, Vika kami, Reverend Bradley, Reverend Stephen, Reverend Ivo, Reverend Michael Pe, Reverend Sika, ngagai jari Nuan, awak ke Nuan seruran ngiring, serta ngiri sida ngena penemu dalam serta pengeliat ati, maya sida berjalai ke pengawak sida kemulia Nuan. Kami juga bersampi ke bala subdeacons, lay readers, ngau kaban PCC, semua bala ti ngerja pengawak ke Nuan, awak ke Nuan semampai bisik ngau sida. Tuhan, ibun mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga kesembiang kami. Beri penemu ngau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua kami Malaysia, ngau semua menua bukai, dalam jalai pengelurus ngau pemaik, awak ke mensia tak berbasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami nyerah ke Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, beri penemu ngau ati ti lurus maya sida merintah menua kami. Tuhan nuan mega nemu menua kami dia tu benua ngerja ke pengawak nucuk vaksin ngagai orang mayuh. Tuhan sawap sida. Au ke pengawak sida mujur diadu. Tuhan kami mega minta nuan ngemanah ke ekonomi dunia ngau ekonomi menua kami ngambil ke mayuh agi peluang kerja oleh disediakan. Tuhan kami ngingat ke negeri kami Sarawak, Ketua ti megai kami, Governor, Kepala Menteri ngau Menteri Bukai dalam jari nuan. Tuhan beri sida ati tindak berciping maya magi belanja kena ngadu pemansang menua kami. Oh, ketiap ikut rakyat boleh bagi buah pemansang ti udah disedia. Beri berkat ke nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, serta ngau orang ti diau semak kami. Au ke kami tau ngerja pengawak Kristus dalam pemanah ngau pangan diri, Lalu rindu ke pangan diri baka Kristus ti rindu ke kami. Tuhan kami nyerah ke ruang bilik ti bisi penanggul penatai pemisi tegal Covid 19. Awak ke sida terus merening gai nuan, lalu tetap arap ke nuan ti ulih nyaup sida ba penanggul tu. Minta nuan nyediaka utai ti dipeguna sehari-hari lalu ajar mega sida semampai beterima kasih ngagai nuan. Ke bala anak kami ti deka nurun sekula baru secara fizikal, minta nuan nyaup sida ngambika sida ulih nitihka SOP ti udah ditetapka perintah. Ke bala anak kami ti agi begigaka pengawa, beri sida ati ti sabar lalu terus besampi ngagai nuan. Tuhan ulih pengasih nuan, dinga ke sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh, kelebih agi kitai diatu ngingat ke bala kitai ke bisi enda nyamai ba tubuh baik ke ba rumah tauka di sepital, beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Berekat mega ubat enggau semua perengka ti dikena ngubat sida. Kami nyerahka bala doctors, indu misi enggau orang ti ngibun sida tu ba sepital tauka ba rumah Tuhan, awakka pengerindu nuan enggau penyiru nuan bisi ba sida. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati ti arapka Kristus. Diatu kitai ngingatka kaban belayan kitai ke udah ninggalka kitai. Semaya nuan berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan kelantangka ati sida ti ngulit laban jaku nuan madah, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Sida ti mati, ti arapka Kristus udah dalam ibun nuan. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Tuhan kami beterima kasih ke Saint Faith patron kami enggau semua orang suci. Kami meri diri sampang enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Lalu semua kitai nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal anak nuan Jesus Kristus ti penebus kami. Amen. Amen. Kitai besampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besetia. Kami enda patut makai teda di baruh mija nuan. Tang nuan, tu, Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus. Ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Alam aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ke jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi roti tu ti dinjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan, kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sampi Eucharista ti kedua. Tuhan bisi ditu. Angkat ke ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena endang patut enggau ati andal di sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji ke Nuan Apai ti Kudus Raja menua serega Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti endang meruan ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami laban Iya endang jaku Nuan ti idup Ulih Iya, Nuan udah ngaga semua utai kenyau ari mula Iya kelia, lalu ngaga kami baka Nuan empu. Ulih Iya, Nuan udah ngelepaska kami ari tanggam dosa. Nuan udah ngasuh Iya ada nyadi mensia lalu mati ba kayu regang. Nuan udah ngangkatka Iya idup baru ari mati lalu ngemesaika Iya duduk muakka kanan Nuan ba endur ti tinggi. Ulih Iya, Nuan udah ngirumka kami Roh ti Tuchi ti meri pengidup, lalu ngaga kami nyadi nembiak pesaka Nuan empu. Lalu diatu kami meri terima kasih laban Nuan udah ngangkatka iya ari mati enggau mulia, laban iya endang Anak Domba Paska ti amat, ti bendar ti udah diberi ketegal kami, lalu udah nebus dosa kami mensia. Ulih pemati iya, iya ngalahka kuasa pemati, lalu ulih iya angkat idup baru ari mati, iya udah meri pulai ngagai kami pengidup ti meruan belama-lama. Nya alai sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai, ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa. Serega enggau dunya penuh lih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Sambut puji kami, Apai ti di serega. Ulih Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami, lalu laban kami nitihka teladan enggau letak Iya, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu, Tau nyadika kami tubuh enggau darah iya. Laban malam ketungkah iya mati deregang, iya ngambi roti. Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya. Ku iya, Sambut pakai. Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingat ke aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk. Lalu udah udah iya meri puji, iya nyuaka sida ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingat ka aku. Aram kitai nyebut misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ti di serega, kami ngingatka piring tubuh Iya ti dienjuk sekali di kayu regang, lalu mandangka pasal pengangkat Iya ari mati sereta pasal pemulai Iya ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai Iya baru dalam mulia, Kami mela ngena roti enggau mangkuk tu. Piring iya ti siti ti chukup. Sambut ulih iya ti nyadi imam besai piring puji tu. Lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu ba mua Nuan, ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan, lalu gempung kami dalam tubuh Anak Nuan Jesus Kristus Tuan kami. Sambut ulih Iya ti nyadi Imam Besai kami, piring puji tu lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu ba mua Nuan. Ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan. Ulih Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya. Ulih kuasa Roh Kudus Nuan mega, kami sama begulai enggau semua bala serega enggau dunya, bediri di menua Nuan. Apai ti Pemadu Bekuasa, nyembah Nuan belama iya ngena pantun puji. Ku kami, Berekat enggau basa enggau mulia enggau kuasa endang enggi Nuan belama lama iya. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunya. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika roti siti. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap. Sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti pansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta meri puji. Tubuh darah Kristus. Tubuh darah Kristus. Tubuh darah Kristus. Son and the Holy Spirit. Amen. Bala menyadi dalam Kristus ke enggau kitai besembiang di rumah. Nyadi aku mai kitai semua besampi nerima spiritual communion. Aram kitai sama besampi. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku udah nerima nuan enggau sakramen kudus. Aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus enggau menyadi aku ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih agi lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Sampi udah nyambut. Tuhan ti pun semua pengidup, ke pengelepas kami, Nuan udah meri Anak Tunggal Nuan ngambika Iya mati ba kayu regang. Lalu ulih pemesai mulia pengangkat Iya, ngelepaska kami ari kuasa munsuh kami. Awakka kami mati tiap hari ke dosa ngambika kami belama iya tau idup enggau Iya dalam pengandal pengidup ti udah diangkat ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami tudah ngasaika tubuh Kristus Idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Allah Taala ti pun selamat ti udah ngangkatka Jesus ti Tuhan kita. Iya ti pengibun besai kitai ti domba Iya. Ulih darah ti kena nanggam sempekat baru ti meruan belama iya, ngasuh kita ngereja enggau betul semua pemanah nitih ke peneka Iya, lalu ngereja mega ba kita barang utai ti dikedekaka Iya. Lalu berekat Tuhan ti Pemadu Tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amen. Pulai kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Haleluya, haleluya. Amen. Okay. Sebedau kitai tembu enggau servis kitai sehari tu, kitai chukup gaga ati laban kitai nemu kitai bisi ulih pengadang ti baru, kitai bisi pengarap ti baru iya nya Tuhan Jesus idup ba dalam kitai. Nyadi ulih darah iya kitai udah diselamatka lalu iya merintah.